Shawng nnan Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara alu ai manap rai u ga, ngu nna shakram ai re. Dai hpawt gaw ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Ngai hpe shadaw yang, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Shawng nnan asak hkrung ai mungga chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. 46 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 hta e, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta yu shaloi, dai ni Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, nga na tsun ai. Dai ni kalang marang dai ni anhte shinggyim masha ni a, Hkristan ni a asak hkrun lam hta e, ru tsang ai aten, yak hkak ai aten, kyin dut ai aten ni langai hprai hta nga ai re. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, nanhte na anhte hta e kyin dut ai, yak hkak ai aten ni hta, yak ai hta grau yak ai zawn re ai mabyin ni, hkam sha ra yang, kalang marang dai ni anhte gaw tinang na tinang myit kaji nna, myit htum mat ai, myit daw mat ai aten ni anhte kaw nga na re. Gara she galaw ra na zawn zawn, gara she kaning di ra na zawn zawn rai nna, anhte hta e myit ru myit tsang ai, myit yawn hkyen ai, myit daw ai aten ni law law nga na re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang dai hku hkam sha nga ai nga jang, nang anhte myit dum ga, nang hte ngai hte myit dum ga, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte anhte a n-gun rai nga ai. Dai ni mungkan masha ni n chye na ya ai, mungkan masha ni anhte hpe n lu karum ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe karum na matu jin chyalu rai nga ai. Dai ni mungga la na hpe tsun da sai, ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte a ntsa hta gade ram mai kaja, anhte hpe gade ram tsawra ai. Anhte ru tsang hkrum ai hpe Karai Kasang chye ai. Rai timung, kalang marang dai ni anhte gaw gade ru tsang hkrum tim, myit ru myit yawn hkyen hkrum timung, manghkang gaw Karai Kasang hpe anhte shingbyi ai, Karai Kasang hta n-gun la ai lam n nga. Karai Kasang hpe shingdu kayin kau nna, tinang a machye machyang hte tinang gara hku di na i ngu hpe, tinang a manghkang hpe tinang hparan taw ai shaloi gaw, dai ni anhte hta grau nna shoi chyum ai, grau nna anhte hta e yak hkak ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dan re ru tsang hkrum ai aten, yak hkak ai aten, jam jau ai aten, Karai Kasang gaw anhte hpe karum na matu jin chyalu rai nga ai. Rai timung, anhte hku na hpa baw ra ai ta nga yang, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, nga hte maren, anhte gaw Karai Kasang hta shingbyi nna, dai Karai Kasang hta dai Madu hta matut nna n-gun la na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Karai Kasang hta anhte shingbyi ai rai yang, Karai Kasang hta anhte n-gun la ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe karum na matu jin chyalu rai nga ai. Kaning rai ahkying aten hta, ru yak hkrum ai aten, tsin yam hkrum ai aten, ru tsang ai aten hta anhte hpe karum na matu Karai Kasang gaw galoi mung jin chyalu rai nga ai, ngu na tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte kadai hpe kamhpa na, shinggyim masha ni gaw kalang marang anhte yak yang pyi naw gaw, anhte yak ai hpe arawng la ai ni law law re. Ya chyawm gaw yak sai, mana sha mu ga, nga nna dai ni anhte hpe e grau nna anhte yak ai hpe n-gun lu taw ai ni law law nga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni myit n kaji ga, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shadaw ya na matu jin jin re. Ngai hpe shadaw ya lu ai Karai Kasang re, ngai hpe n-gun jaw lu ai, ngai hpe atsam jaw ai, ngai hpe karum na matu galoi mung jin jin rai nga ai gaw, anhte hpe galoi mung shadaw shangang ya ai Yehowa Karai Kasang re ai. Matut nna Karai Kasang a asak hkrung ai chyum mungga hta gara hku bai tsun ai ta nga yang e, Tara Jahprang laika daw kaba 33 kaji 27 hta e, Chyi ma Karai Kasang gaw na a shingbyi shara rai nga ai, htani htana lahpum ta gaw nang hpe pawn la nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw galoi mung anhte hpe karum na matu, anhte hpe galoi mung makawp na matu shi jin jin rai nga ai, ngu hpe dai ni mungga hta anhte hpe mu lu ai. Chyi ma Karai Kasang gaw na shingbyi shara rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara, anhte a htani htana shingbyi shara re ai lam dai ni mungga hta anhte hpe san ja tsun ai. Hpa majaw ta nga yang, dai ni anhte gaw galoi mung yak hkak ai aten nga ai, jam jau ai aten nga ai. Ning re ai aten hta grau nna shinggyim masha yawng hkra hte gaw shingbyi shara tam ai. Ngai hpe kadai wa lu karum na, ngai hpe kadai wa lu pawn ba na, ngu hpe, dai ni anhte gaw shingbyi shara galoi mung, tam ai ni hkrai re, machyu mayu ni hkrai, myit mada ni hkrai re. Dai majaw, dai ni anhte hpe galoi mung Karai Kasang gaw shi hta shingbyi na matu, galoi mung mungga hta anhte hpe n-gun jaw nga ai. Htani htana du hkra anhte na shingbyi shara re. Dai ni anhte hpe pawn la na matu, anhte hpe shadaw shangang la na matu, Karai Kasang gaw galoi mung shi jin jin rai nga ai. Matut na Esaia laika daw kaba 41 kaji 10 hta mung, Yehowa tsun ai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Karai Kasang anhte a ntsa grai mai kaja ai. Yehowa tsun ai, ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Dai ni kalang marang anhte hta yak hkak ai aten, kyin dut ai aten, ru tsang ai aten hta, dai ni anhte kalang marang, marai langai sha re ai ni grau nna anhte myit kaji ai, myit taw ai, n-gun yawm ai, ga ngai gaw n byin na sai, gara hku di sa na, dai ni anhte nta masha ni gara hku di sa na, kalang marang dai ni anhte hta myit yawn ai, myit taw ai aten hkrum sha ai. Ning re ai ahkying aten hta nkau mi gaw, dai tinang a yak hkak ai, mayak manghkang ru tsang ai lam a majaw, shingbyi shara n lu nna, kadai hpe mung n chye karum hpyi mat, kadai mung n karum ya, myit taw nna hpang jahtum, tinang na tinang asak si htum ai kaw du hkra byin ai ni law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe dai hku n byin shangun mayu majaw, hpa baw tsun ai ta? Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Karai Kasang anhte a ntsa hta gade ram anhte hpe tsawra ai. Dai ni anhte n-gun yawm taw ai ten, gawng kya taw ai ten pyi naw gaw, anhte hpe n-gun shaja ya na, anhte hpe n-gun shaja ya hta n-ga na, karum ma matut na anhte hpe Karai Kasang gaw naw karum na. Kaja wa nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Karai Kasang a tsawra myit ni anhte a ntsa hta gade ram kaba ai. Anhte hpe galoi mung shi n kabai da ai, anhte hpe galoi mung guji guyang lit la ai ngu hpe, dai ni mungga ndai hta anhte ni mu lu nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra hta ahkyak ai gaw, hpa baw sha ahkyak ai da yang, Karai Kasang hpang de anhte manoi na, Karai Kasang hpe anhte shingbyi na, Karai Kasang hta anhte n-gun la na, Karai Kasang hta anhte htani htana shingbyi shara shatai na matu anhte hta ahkyak nga ai. Hpa majaw, ngai hpe shadaw yang, Karai Kasang ngai hpe shadaw ya lu ai, ngai hpe shangang ya lu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika hta anhte hpe tsun da sai, ngai hpe shadaw yang, ngai mai wa na nngai. Karai Kasang sha anhte hpe n shadaw ya yang, Karai Kasang sha anhte hpe n karum ya yang, Karai Kasang sha anhte hpe n matsan dum yang, Karai Kasang sha anhte hpe n pawn ba yang, anhte hpe kadai pawn ba na, anhte hpe kadai n-gun jaw na, anhte hpe kadai atsam jaw na? Dai ni shinggyim masha shada da gaw, galoi mung ngai chyi mi krum yang, nang hku na chyi mi bai karum na hpe galoi mung ra ai ni hkrai re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte kaw na hpa n myit mada ai. Anhte kaw na myit mada ai gaw hpa baw sha da yang, anhte ni shi hpe tsawra na lam shagu hta, shi hta manoi, shi hta kamhpa nna, shi hpe karum hpyi na hpe ra ai. Karai Kasang shi hpe anhte ni myit asan sha tsun dat na hpe ra ai. Anhte yak hkak ai aten, anhte ru tsang ai aten, shi hpe karum hpyi na, shi karum ya na matu jin jin re. Ating ahkyak ai hku na gaw, Karai Kasang hpang de anhte manoi nna, Karai Kasang e, naw karum la rit. Karai Kasang hta shingbyi nna, Karai Kasang hta anhte na asak hkrun na, anhte a mabyin, anhte a manghkang, anhte a ru tsang ai lam mahkra hpe, Karai Kasang hpe asan sha anhte gaw ap nawng na matu ahkyak ai. Karai Kasang anhte hpe n kabai da ai, Karai Kasang anhte hpe karum na matu jin jin re. Chyi nma Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung karum na matu jin jin re. Galoi nan htani htana du hkra anhte a shingbyi shara rai nga ai, anhte hpe dai Madu sha anhte hpe pawn ba la na re. Pawn ba la na re. Dai ni nang myit kaji ai aten, nang myit daw myit hten ai aten, nang n-gun yawm ai aten hta mung, Karai Kasang gaw nang hpe n-gun shaja ya na re. N-gun shaja ya hta n-ga, Karai Kasang gaw matut na anhte hpe karum na de ai, nga na anhte hpe tsun da sai hte maren, anhte hpe matut nna shi a mai kaja ai lam hta anhte hpe matut nna karum na re. Dai Madu a dinghpring ai lata gaw, anhte hpe galoi mung shadaw shangang ya nga ai. Galoi mung shadaw shangang ya nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, galoi mung anhte myit dum ga, ngai hpe shadaw ya ai Karai Kasang re, ngai hpe shangang shakang ya ai Karai Kasang re, ngai hpe karum ya ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai Madu hta anhte myit manoi let, dai Madu hta n-gun la let, lam shagu hta dai Madu hta ap nawng let, anhte asak hkrung hkawm sa ga, ngai hpe shadaw yang, ngai mai wa na nngai. Karai Kasang anhte hpe shadaw ya na matu jin jin re. Dai Madu hte rau rai yang, dai ni anhte ni hkrum shang ai, ru tsang ai lam, mayak manghkang, ru tsang tsin-yam mahkra kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe shadaw shangang ya ai, anhte hpe karum na, anhte hpe pawn ba la na matu jin jin rai nga ai, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai mungga kaw rawng ai chyeju hte akyu ara gaw langai hpra asak hkrun lam dinghku shagu hta dik tup wa u ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.